Samo se, mogu ja nešto kažem, evo ti. Nastavi. Već si počela pokazuješ si loš čovjek. Pod izgovorom depresije. Ja ću sada da te ubacim u depresiju koju nećeš. Sad ću da te ubacim u mašinu. Za to mrtvi, za ovo, za ono. Ja sam tebi najbitniji, ti do juče pričaš za mene da... Uroše, ovo sad što si rekao s ljudima koji ja znam dugo, sad ispada da sam... Ne, nema veze s tobom, nema veze s tobom. Evo, Salek. Da, nego s kim ima veze, izvini, ko mene ovde poznaje sam njega? Nismo ti ja ni priča da bi ja tebi rekao da je odao čovjek. Nisi sigurno pričao s ovim mentolom na taj način, jer jedino Mateja može njemu da da na važnosti. Razumeš, zašto nema vrednost jednu. Ali dobro, ni naši zajednički drugovi nemaju nikako lepo mišljenje na tebi. Tako da, opet kažem, znao sam ja šta da očekujem, dao sam ti šansu i sad ću ja te gazim do kraja zbog toga što pričaš ljudima da su mrtvi i da su i mame mrtve. I da te gazi njegov prijatelj. A Mateja čuti i služa... Ne, on ne treba da se meša. Naravno da ne treba da se meša. On ne treba da se meša, a nisam pričala ti je mama mrtva. Pa nisi njemu rekao da je mrtva. Rekla sam da si ti mrtvi klošar, što i jesi. E sad će mrtvi klošar da ti jebe mamu svaki dan. Zato te i pogodila. Pa jebe svoju mamu, znaš. Ne, tvoju ću. Pa verovatno žena nije jebana dovoljno, pa jebi ti. E, to te čekam, bre, legendu. To te čekam da pokažem kakva si seljančur. Nemoj da mi se unosiš. Zašto da ne? Pa savjetujem da ne izgubiš honorar koji ja kad sam lomio odabrane, kad sam bio pijan. Ja ne mogu da izgubim honorar. Ne mogu. Ja sam jako smiren u odnosu na tebe. Ajde, želim da stojim pored tebe. Evo, ovo je gubljenje honorara, metar, molim te. Ne, ne želim. Ma, želim da stojim. Vazdušne linije, Ena, molim te. Ne pipaj me. Ne, metar od mene. Ne pipaj me. Hoćete natram fizički kontakt? Ne pipaj me. Ne možeš mene u životu da nataraš na fizički kontakt. Nemoj više da mu udaraš po ruci. Ja nikada nikog nisam udarila u priđeš. Ne pipaj me, rekla sam. Ti mi kažeš sa tim bre izdegenerisanim palčevima koje si sisala i trpala u šteke. Nisam sisala, imam mrtvu kost, dečko. Tako je, da, tako sam rođena. A zato svima govoriš da su mrtvi, zato što imaš mrtvu kost. Ne, nego zato što si ti jedan klošar mrtvi. Ej, metar, nema unošenja, nema unošenja. Ne, samo nemoj da mi prilaziš, ne smiješ da mi prilaziš na metar, to je pravilo, legenda. Samo me još jednom pipni. Dobro, Ena, dođemo. Neću da dođem, rekla. Vidiš dokle ja mogu te dovedem, samo nemoj da mi prilaziš. Nikakav problem, samo nemoj da mi prilaziš. Jel vidiš šta sam ti rekao? Metar, ne smiješ da mi prilaziš. Ne smiješ da mi udaraš po ruci, ne smiješ da mi prilaziš. Hoćeš glasati? Glasat ću kad ja hoću, sedećeš sat vremena, rekao sam ti. Izvoli sedi, prisustuj sastanku. Da ne bi izgubila još jedan honorar, pored to, šta Mateja? Ja ću ti izgubila. Jer govoriš ljudima da su mrtvi. Jer govoriš ljudima da su mrtvi. Pa trpi onda, bre! Trpi onda, bre! Ti što si došla, si istakneš, budaletino. Trpi onda, sedi i trpi ovde sastanak. Pička vam materina, došli ste u realiti, pričate kako ste lepi, mislite da tako može. Pa pička je tebi materina, znaš. Tebi je pička materina. Koji ste došli jer ste istaknuti u stvarnom životu. Čuo sam juče kako si istaknuta Hurgada, pa si se ustrela ovdje Uroša. Kako su unose ovdje informacije? Kakve informacije? Ja sam rekla, sam bila sa sinom u Hurgadi 12 dana pre nego što sam došla. Imamo dve opcije. Dečko, retajlija. Da nastavimo i da stanemo. Da te pustimo da se kanališ ili da polako završimo. Bravo, gasto se. Jako se kanališ. Evo, Bate, ja ću da pričam, pošto nema da se odgovorim. Jako se kanališ. Ja sam pustio dok mi se treba. Ja sam ovdje, ja nisam dođao u sastak. Ja sam pročitač. Ne, ali znaš šta? Ja sam čitač pisao. Neko ti je doživeo kao moću, pa se iskompleksirao, seo na čelo i krenuo ovdje da glumi ludilo. Jer je sada bitan. Svako ko govori mrtvi, svako ko sebe diže u nebesa, misli da... Pa ti si mrtvi klošar. Ajde, gurni prst. Je to zbog mrtve kosti ili kako? Mrtvi klošar. Ajde. To je to. Ajde, Ena, moraš da se spremaš. Ajde, da završimo. Pusti ga. Znaš šta je još najgore? Što mislim da si sad pukla nedeljnik. Hladi mi se jogurt, ljudi. Kako da ne? Jebik. Ajde, mega svega traju. Evo, ljudi koji se ovdje znaju. Ja tebe nisam dotakla. Jogurt mi se hladi. I mene, ja si dotakla, udarila si me po ruci. Zato je došlo obezbeđenje. A zato je došlo obezbeđenje. A šta si sustrala onda, legendu? Što si otišla? Kao, zaustavljam da gledam neko ludilo, ali, brate, sad je već dosta. A evo sad isto, jel prvo krilo da me prekidu izlagaju? Jel prvo krilo da prozivam? Jel prvo rekla? Jel može iskuliraš jednu želju? Ja sam muško, zato ću da gazim ove kološarke raspale. Ali sad se kanališ sve više. Rekli ste 5 puta i sad je nastavljanje. Nema smisla više. Ne pije vodu. Ne pije vodu, što hoću? Ne pije tvoje ni njeno. Ja hoću ona pokaže svoje pravo lice. Dobro, imaš 10 mjeseci za to. Baš zbog toga što govori mrtva. Pa imaš brez 10 mjeseci, imaš dvorište, kuću jednu, kuću drugu. Meni, Aleks, mi možemo da plaćamo ovdje na neke klošare koji mi se tako ponašaju. Ne klošare, klošare mrtve. Ne, plakat ćeš svaki dan. Sada ako ja to budem želeo. Da, sigurno zbog tebe. Evo, već sam te rasplakao, već sam te naterao priđeš. Već sam te naterao na nervozu. Ti kad ne plaćaš, ti imaš takav glas. Ne, ja ne plaćam nikad. Ti si lažov, tolerant. Mnogo si bjedan. Jedna sujetna, lažna. Hvala ti, Ivana, što si me proglasio tolerantom. Uživam ovdje svaki dan. Nije te proglasio, ti jesi tolerant. Ivan te je našao, ti jesi tolerant. Tako je. Tako je. Znači, Sony. Sony je nominovao što? Aj, Uroš. Nisam ga nominovao, nisam nikom nominovao. Ne moraš, nebitno. Nisam nikom nominovao, moli Sony. Dobro, Ena, on je nominovao Sony, mene gano Sony. Evo ovako, ja pozivam, ne zanima me. Ja pozivam moju advokaticu Jelenu da tuži Sofiju Ljubavicu, jer mi preti. Rekla je da će mi na polju biti ugrožen život, rekla da će me jeni mafijaš baciti sa mosta, krenere na mene, ima me, čao, ovako. Tako da advokatice ponesi tužbu protiv Sofije i potuži Rajačića advokatice isto. Tako da tužba za Sofiju Ljubavicu i za Rajačića. Ti nemoš mogućnost za to. Ja imam moć, upravo ti pokazujem. Ali ti ne možeš da prekineš. Pogledaj šta ti ja radim. Pogledaj šta ti ja radim. Ja imam svoju kost, ja nemam mrtvu kost, da imam potrebe stavljam. Pa ti izgled, ti si mrtvi klošar, ti si sam po sebi. Ovo je mrtva mama, ja sam mrtvi klošar. Ajmo da imamo sljedeći, kome ćeš šta da kažeš? Kome ćeš šta sljedećeš da kažeš? Ajmo da pokažemo Eni na pravo lice. Ajmo, pošto gledamo Enu kako se folira ovdje 7 dana, kako upada u depresiju. Ajmo, kazna za Enu što napušta sastanak, znači 2 kazne dobijaš, napuštanje sastanka i unošenje. Gazit ću je, bre, druži. Dobro, brate, gazije, šta ti je? Evo, s obzirom da nisam završio svoje nominacije... Rekao si da si posle njega, Uroš. S obzirom da nisam završio svoje nominacije... Prvo napada žene... Treba da ustaneš kad pričaš. Ja sam ustao i obrišao belo sa nosa. Budi pristojna u dnevnom terminu i obriši belo sa nosa. Neću, brate, lepo. Urke, paco, legenda, pusti ga da završi. Ne znam šta je to belo na nosu. Nema na nosu. Pa ne znam, ja to ne koristim. Ja neću njega vreći, ja sam govorim činjenicu. Znači, debeli prsti, nesneći, sujet. Evo sad namerno ću opet da je... Mrtvi, ovo, ja neću njega vređam nikad. Samo ću da je provociram do toga. Ti mene ne možeš da uvrediš u životu, zato što si jedan klošar mrtvi. Nesneća došla ovdje da leči komplekse, možeš da lečiš komplekse novim degenerikom, da ti ja odmah kažem. Ja ću te dovedem svaki put do ozbiljne nervoze. Vi baš želite ovu svađu, očigledno, pošto kad god neko prestane, vraćate, pominjete, opet želite tu raspravu, tako da svađate se. Zato što ne može da može na neki način nešto da mi uradiš, šta mu ja uradim nazad. Znači ja to mogu. Ja nisam ni Keneški, ni Sara, da se razumemo. Naravno da nisi, jer su one za tebe institucije, one ne spominju ni mrtvo, ni živo, ni ništa. Evo, da mi znam ona drugačija, si ponosan što si diskvalifikoval 2 ribe, brate? Ne. Pa to ti pričam, brate, iskuliraj ti ženu, brate, koji ti kurac je ovo? Ne možda me diskvalifikuje za 100 žena. Tako je, samo zbog toga pametni popušta, to smo, da, već sumirali. Evo ovako, stali smo kod Sonija. E, to ti je dobra rečenica. Slažem se. Nastavi. Prugice, milice, drugarice, moja ljubite. Stali smo kod Sonija, gde bi stvarno Eno nominuo da nije odmah. Možda vereš, šali se. Baš zanimljivo. Ej, pametniji popušta, Ljubite ukišta, voli naštare popušta. Ne mogu da ga se uredite. E, evo da skratimo ovo, tako da nominujem Nighta. Nek trpi. Degenerik za Sonija. Hvala. Ja ću biti kratak, pošto treba svi da se pripremaju. Neću pričati 100 sati kao neki, samo evo, minuću da samo kažem nešto, Ena, da... Mame i ostalo, kurgada, šta si rajela tamo pa se tako tresiš? Sa sinom sam bila 12 dana u kurgadi. Što se tresiš onda juče kako nisam? Odakle im informacije iz spoljnog svijeta. A si tamo bila s Turčinom ili gde? Priča malo da znamo. Mama ti je bila s Turčinom. A mama mi je bila s Turčinom. Vidite kako je. Realno, brate, da mogu da pričamo tebe. Ili ja spominjem sina. Bila je sa sinom i sa drugarima. Pitala sam kako ljudi ovo dobijaju. Ja ne mogu da pričam u kraću. Vi vidite šta je ovoj devojci radi. I ove ljubavnice. Jedino je. Ja je pitan za Hurgadu. Šta ona kaže? Mama ti je bila. Tako je, mama ti je bila. To je ono što sam rekao. Mogu još gore stvari da ti kažem. Mogu još gore stvari da ti kažem. Mnogo gore. Da, evo. Ja ću tvoje lice da pokažem. Ja sam sad krenuo da idem, opet ti nastavila da mi dobacujem. Samo ti kažem nešto, ovdje će svako, ne samo ovdje, nego svuda u životu, dobiti duplo od onoga što meni pruža. Znači, nekako je prema meni dobar, dobit će duplo od mene. A s obzirom da si mrtvi klošar, tako je, veruj mi, isprovocirat ćeš me, reći ću ti najgoru moguću stvar na svetu. Tu samo o sebi ću da kažeš. Nema veze. Nisam, ne mogu od ovih. I ne mogu od ljubavnice. Ja, podobna, drugarica, majka, devojka, neću da vređem nikog, nemojte to da izvlačite iz mene. Pa sad ću, bre, da izvučem iz tebe klošar koji je za sve što jeste. Jer ovdje dođete da pokažete ono što jeste. Ovdje dođete klošarko da pokažete ono što jeste. Znači sve što si pričala za sebe da jesi i da nisi, sad ću ja pokažem obrnuto. Ko što sam već pokazao, spominješ mi mamu. Moja mama uopšte nije deo ovog razgovora. Nije deo ove razgovore. Ti mi spomenu prvi mamu. Daj mi papir, daj mi papir. Ja spomenu prvi mamu. Uroše, samo prvo nešto. Alo, legendo pod kamerama. Luka, kažem. Samo nešto ti kažem. Rekao si da ja jebem mrtve mame, ja sam rekla da ja to nikad nisam govorila. Ako je jebala si mrtvu mamu, mrvetinu, mrvići pre neki dan. Mamu ti jebe Turčin, aj mrš. A mamu mi jebe Turčin. Gdje nađeš bre ove klošarke, mata? Rekao si sam pametniji popušt, taj muškarac. A nema šta kad ti neko jebe mamu. A čekaj te pitam. Tvoja nominacija je... Moja mama bila Guđi Hurgadi. Sam traži, na šta ću mu sve izgovoriti? Čekaj, Sani, te pitam. Neću, neka završi. Ja sam tri puta sam učutala, lik se nastavlja. Znači, uživa u konfliktu sa mnom. Ti si, brate, što mu nisi dala da nominuje više od 3 minuta. Hoćeš da pitam ove što ste gledali po Budvi, da li su moju mamu jebali ili njegu? Baš ono što su ti nekako. Ali su tebe jebali ili moju mamu? Hoćeš da pitam ove što ste gledali po Budvi, a? Da li su jebali moju mamu ili njegu? Može slobodno, mene niko nije jebo mamu. Hoćeš da vidimo od koga je jebo Turčin? Aj, svaka vam čast. A čekaj, jel te jebo Turčin ili šejk, pošto znamo kako šejci jebu? Jeste, da. Jel ti odatle 11.000 dnevno za taksu? Evo ja te pitam. Iskreno, Ena, jesi ti srali usta nekad, Ena? Evo sad ću ja te pitam. Evo sad ću ja te pitam, pošto meni Turčin jebe mamu. Evo, pošto meni Turčin jebe mamu, sad ću ja tvoje pravo lice. Znači, do sada sam klošar mrtvi, Turčin mi jebo mamu, ti si mi jebala mamu. Ko mi je još jebo mamu, Ena? Ko mi je još jebo mamu, Ena? Ko mi je još jebo mamu, Ena? Zgazit ću je za jebanje mame, za Turčin mi jebo mamu. A jeli? Samo da pitam, pošto je meni Turčin jebo mamu. Ma ne zanima me, ljudi, ja sam u Zenu, ne interesuje. Ti nisi u Zenu, ti si u govnima do guše, legendo. Da, da. Ti si govno sam po sebi. Ne, meni je Turčin jebo mamu. Šta je tebi Turčin radio? Tako je, verovatno si zato. Dakle, 11.000 za taksi. Dnevno, u jednom pravcu, u dva pravca, 3 puta. Pa jebi ga, nisam morala da ulazim. Jer su ti Turčini srali usta. Da su tako imali ko ti sera usta. Da, da. Samo nekima za pola milke, nekima za milku, nekima za 11.000. Turčin jebo mamu. Ali Turčin jebo mamu. Jesam ja nju uvredio? Jesam ja nju uvredio? Ne, ne. Hoćeš glasati? Evo vidimo, ona je kriva što je rekao. Evo ja ću otiš. Molim te. Evo zamolio ste prvi put. Samo dođi vamo, dođi vamo, jer promašio si temu, dođi. Dođi, ne, dođi. Ej, znaš šta piše, moraš da obrazložiš nominovanje. Obrazložio sam Sony i sve, pa nek Night trpi. Ali nisi rekao za Night da šta? Pa zato što je Sony najbolji drugar, nek trpi. Brate, kaže obrazloži zašto nominovanje. Brate, rekao je, aj ne seri Luka, majke ti, brate. Da li je moguće, jebo? Evo, ja ću, Ena, ja ću... Kapiraš, kao Sony je digenerik, Sony je loš, ovo ono, Night, kao njegov najbolji drugar, nek trpi. A koga nominuješ? Night. Jel Night? Night onda. Ajde nominuju, zato što treba da trpi kao Sony najbolji drugar, s obzirom da je Sony govorio to obrazloženje, šta je problem? Otpeva nešto. Pa više gotivim Turčina što mi jeba mamu. Oče ovog sastanka niti šta probao sam ga organizujem. Aleksandra, bude nomina. Ja sam čuto da mi si pričao. Samo ne znam da li je živo ili mrtvo. Pa smiruješ kada je popaljaš nešto. Ti sad dođeš, brate. Ne, sad ću da useram. Ma sad ću da je gazim. Ma zgazit ću ovo govno. Što mi je Turčin jeba malo. Razumite se, ljudi. Za Turčin jeba malo zgazit ću ovo govno. Dobro. Ajde, ući će ona reći. Gdje nađete ova govna da mi je znati jeba? Taksi i sve, okej, ajde. E, ovako, ja ću... Luka, mogu namene minut, braće. Ja sam ću dok si namenao. E, ovako, ja ću brzo namenem. Samo pozivam moju advokaticu da tuži Sofiju zbog pretnji. Ugrožen mi je život, naplju, tako je rekla. Rekla je da će me baciti njeni mafijaši sa mosta. Rekla je da ću moliti. Konstantno mi preti smrću. Šta si rekla? Molit ću, evo, i potvrdila je rečenicom da ću moliti, konstantno mi preti smrću. Tako da, molim advokaticu Jelenu da ponese tužbu protiv ljubavnice. Jel mogu ja to da potvrdim? Možeš da potvrdiš. Ali neću, nastavim. To ne moraš, jer su kamere tu i sve vide. E, generalno, ja ću brzo nominovati. Ja ću nominovati muljavog muljeza, osobu s kojom sam prošle sezone imao mnogo sukoba, mnogo mi je bola naneo i moje mami također, mnogo je suza prolila zbog njega. Katastrofa postupke imao prema meni prošle sezone, a ove sezone je nastavio da me maltretira, da mi vređa mamu, da vređa mene, da mi konstantno dobacuje, da mi uhodi, da me psihički maltretira, da govori da će me napolju prebiti. Mislim da je stvarno jedna loša osoba, jedna podla osoba i jedno zlo hodajuće koje šeta kućom i se mržnju i zlobu, tako da ja nominim muljeza. Uživam u tome, uživam u tome. Kao bre ono što jesi. Dobar dan sa gledalcima, dobar dan vama tolerantima. Pozdrav za moju porodicu, volim vas puno, jedva čekam da vas vidim. E pa ovako, prvo da vam se zahvalim što ću verovatno biti nominovana od strane Zadrugara i provesti vreme sa osobom koju ne podnosim najviše u kući, a to je Bebica. Tako da, hvala vam. Da, i ja ću isto Bebicu da nominujem. Ej! Dobro, pusti ih, oni su ispred Mima, ko te remeti za Bebicu? Da, Mima, molim te više, brate, zbog ovog degenerika smo ovdje dva sata. Naravno, gmiza, gmizavi, ljigavi, odvrata, najodvratnija osoba u kući, to je Nenad Macanović, Bebica. Jebote, možete da stanete minut? Jeste, bolje. A ja ne mogu da mislim kad čujem šta oni pričaju. Tako je 11.000, to je zato što radim i odlično zaradim. Ti ćeš neko da pričaš da si ovdje majka, ti ćeš da pričaš o hurgadama da si išla sa sinom. Odvratan mi je lik u suštini, da pričam da ne pričam, ali šta da radim. Turčin, ti seru usta, mami su ti srali usta. Ti bre materina bolesna, ti ćeš da pričaš nekom da su mami srali usta. Zato si tako retardiran. Da, vidim, pa zato ispomniš. Pa tako te napravila. Zato govoriš mrtve mame, zato govoriš da su mama srali usta. Evo kratko ću minut samo da kažem. Ti si mama koju Turci seru usta. Svako počinje od sebe. Zato možeš drugima, volim tebe, brate. Zato ne seri, brate, će meni govori da mi mami srali usta. Za ova tužba Nevena, Bojana kontaktira i za ova tužba. Koja bre tužba? Pa ću ja te tužiti što su moje mami srali usta. Nema za to tužba legenda, taj ko te je naučio loše te naučio. Neko se jako posru u tvoju mamu pa si takav ispao. Neko se jako posru u tebe pa ti je dete ispalo tako kao što si mi pričala da ti je ispalo. Pa ti je dete ispalo tako što si pričala ti je ispalo pre neki dan. Vrlo ozbiljno, vrlo ovo, vrlo čudno, vrlo ne nije savršeno, nego si se žalila na njega pre neki dan. Užasno, šta je ovo? Žalila si pre neki dan kako je čudan i ozbiljan. Moje dete već muškarac je tvoj. Da bi je srali usta. Moja mama nikad nije bila u Hurgadi. Moja mama nikad nije bila u Hurgadi. Moja mama nema za Hurgadu jer je ne seru Turci usta. Znači, za to što mi dobacuješ, zgazit ću te, pošto si ti ta mama koja seru usta. Sad ću ja da te zgazim. Da, dobit ćeš tužbu za ovo. Nevena, obavezno, Bojana dovi da ga tuži za ovo. Možeš, bre, da nastaviš da šišpu Turcima, bre, da bi zaradila za tužbu iz ostalo. Zato što će ovdje te zgazim, ovdje ćeš sa nulom izađe. To je Afrika, nema tamo Turčina i šejka, to je porodični hotel Afrika, Morono-Moronski, idi vrati se u selo pored Pančeva debilu i prodaj na pijaci posle ovoga jer nemaš ni jedan honorar. Pa ti u to Pančevo dolaziš 3 puta dnevno te jebu. Zašto da ne? Nisam rekao da ti jebu. Ne, nego koji? Zna se šta se pominjalo. To 3 puta dnevno. Nemoj mene mešati. Vas dvoje, ne pada mi na pamet da se mešam u ovu raspravu. Ja mislim, bre, servis, stacisti, tigani. Prsu pičku materinu, majmune mali. Ovo da ne možeš da odbraniš ništa. Ne pada mi na pamet da se mešam u ovu vašu raspravu. Oboje ste mi užasni. Jesam krenuo na cigaru. Oboje ste mi užasni. Jel mi dobacuje opet? Da, oboje ste mi užasni u ovoj raspravi. Ne pada mi na pamet da se mešam ovdje. Niti da. Ja sam ovdje došao za sve. A mama mi je drolja. Koja moja kolja, koja Pečvirić, koji dopušta da mu vređaju bivšu devojku. Dopušta da ti vređaju bivšu devojku. Ime Herca odbrani bivšu devojku. Sram te bilo. Ova osoba ti uopšte ne brani. Jer nemaš muda da se prostaviš. Nemaš Herca, nemaš jačinu. Ti nisi muško. Ti si Pečvirić. Ti si neka žena, neko ja. Zašto ja sad ovako reagujem? Sad ćeš mi objasniti. E mi pokušava mafijašica. Tebi ništa, nakazo života, tebi ništa. Ja sam nakazo, gledaj sebe, tanke noge, zube nema, usta nema, zubi krivi. Ja sam bre, prirodna lepota, dole i seni, ti ljubavnica sedmi. Što ne skineš nokte, pokreš palčeve? Ja nakazo života, ja sam prirodna lepota. Drolje raspale, ti ćeš nekom da spominješ mamu, bre, budaletine jedna. Što se lažno smeš kad će plaći? Što se lažno smeš kad će plaći? Kako bi voleo. Ne, ti si već raspakala malo pre. Ne interesuješ me. Ne interesuješ me. Ma ne interesuješ me. Zato jako voli istina. Sve ovo što pričam je istina i jako te vole. Da si mrtav klošar i da... Da, da su se posrali u nju. Tužba za to što ona tvrdi da je istina. Posrali su se u nju pa si takav ispod. Da, da, da. Majko, tužba. Ti govoriš da istina su se posrali u moju mamu. Neću da mu čutim. Gdje si našao ovu drolju? Gdje si našao ovu jeftinu drolju? Voli me kurac, bre, pa oboje očete. Oboje očete ovo raspravo. Ne čutiš ti ti oboje očete ovo raspravo. Jeftinu drolju, sujetu, iskompleksiranu sa izdeformisanim palcima. Čuti mi šminkam se, gle. Koja je došla ovdje prvi dan kao ja se svude istakla. Evo istakla si se po tome što stavljaš male usta. To su male mrtve. Mi mrtvi što ih sereš usta. Ne pada mi na pamet da se mešim ovo raspravo. Oboje oče ovo, oboje pričaju o nekim stvarima. I trpaš im te palčevi izdeformisane. Čutim sve vreme, brate, neću da pretjeram. Skini nokte, pokaži palče, kompleksaš? Zašto bi skinula nokte? Moji nokte koštaju 60 evra, neću da ih skidam zbog tebe sigurno ovde. Kad bude, a kad ih ne budem uradila, onda ćeš mi vidjeti. Kako sam zaradila? Zato što zarađujem 4000 mesečno. 4000 mesečno zarađujem, to su moji prihodi mesečni. Koliko je tarifa? 4000 mesečno. Naj, platiš ti ja 2 glave da te petorica jebo kad izađeš. Ne, oćeš od čega, izvini klošaru. 2 glave da te petorica jebo kad izađeš. Ljubavnice, čuti, čuti. Evo, stavim. Sedi. Čuti, stani! Da, pa to kosta, imaš do granje, 3 granje. Vidi sad ovo, vidi ovo skidada je njemu. Ovo je otišao, ovo je nastavio. A ti njemu čutiš dok ono mi. Znaš šta ću sada da ti čutim kad budeš ti pričao? Ti mene kad si povukao, ja sam odmah stala. Ja sam životno ugrošena. Ti mene kad si pričao, ovako si me povukao, ja sam stala. Ja čutim kad ti pričao. Uroše, ne možeš sada, sačekaj minuta, ja završem pa ćeš govoriti. Hoćeš glasati, brate? Kako kad pričaju? Uroše, ja ću te da glasam, molim. Ti mi kažeš šta treba na mene. Molim te, meni otišeš. Šta me pitaš, vi samo glasam. Ljubavice, tišina. Daj, dozvoli djevice. Čuti, Ljubavice. Ominovaću, naravno, umišljenog lika Nenada Macanovića, znači odvratan, najodvratniji lik ovde. U kući ne mogu da ga smatram za ozbiljno, zato što je dečko bio predmet sprdnje pre 3 godine. Ljubavnica Sofija. Tako da, kogod mu je nešto rekao, više je preskakao na kapiju. Miljana je mogla s njim kako hoće. Sad kao neki, predstavlja se ovde kao neki komentator, ja to tako ne mogu da gledam niti da nazovem, zato što dečko kada ustane samo zna da vređa, ništa drugo osim toga ne zna da prokomentariše. Tako da, eto. Dobro, samo da vam kažem jednu stvar. Prekinuo si me, Mateja, nisam završila, ali nema veze. A sme tebe, ne sme drugara dok mu vreće bivšu devojku. Da, u suštini... Bravo, Ena. Najodvratnije mi je lik i Nenad Macanović, Bebica, ja pominovaću njega, već je... A ti bi njega branila, Ena. Tako da već su rekli Sofija i... Ona sve, tako da se ne ponavljam sada i to je to. Ok, samo bih vas zamolio, kako ovo ne bi izgubilo smisao sad što smo ovde. Nemojte pričati koga smo nominovali, ti gubite honorare, to je vaša... Reci, Ljubavicu Sofiji! Završili smo. Pošto neko ostavio vrata, izlazite napolje. Ajmo sad pričati. Ne treba meni Mateja uopšte. Ne, ne treba.